Шупашкарти Элгер урамӗнче кӑҫал ҫулла фермер пасарӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Кунта архитекторсем тӑрӑшнипе илемлӗ суту-илӳ вырӑн йӗркеленӗ. Анчах та вӑхӑт кӑтартса панӑ тӑрӑх вӑл тавар сутакансемпе туянакансемшӗн меллех мар. Ҫав вӑхӑтрах юсав валли республика бюджетӗнчен 5 ытла миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Ҫавӑнпа та пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫитменлӗхсене палӑртма вырӑна ҫитрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Марина Иванова 81 ҫулта. Вӑл ку тӑрӑхра 80-мӗш ҫулсенчех пурӑнма пуҫланӑ. Юнашар пасар пулни питӗ меллӗ тет вӑл. Кунта хӗрарӑм вунӑ ҫул ытла сутӑ тӑвать. Вырӑншӑн тӳлемест. Туянакансене пахчара мӗн ӳстернине, симӗс сухан, укроп, петрушка тата ыттине те сӗнет. Пасар ҫӗнелнипе Марина Сергеевна кӑмӑллӑ. Ҫапах та килӗшмен самант та темӗн чухлӗ. Условисем мӗн ҫавӑнта кӗрсе тухма питӗ йывӑр. Кӗрсе тухма ҫавӑнтан-ҫавӑнтан ҫав кӗтессине ҫитмешкӗн таварсемпе ҫавӑнтан ҫапла кӗрсе тухма питӗ проблема. Тахҫанах калӑпӑр, ҫав икӗ енчен ҫантан-ҫантан леш енчен пӗр арҫын кӗрсе тухмалӑх проход туса пама ыйтатпӑр та усси ҫуккӑ пулмалла. Суту-илӳ речӗсене пӑр саспалли евӗр вырнаҫтарнӑран кӗрсе тухма чӑн та кансӗр. Тем сиксе тухасран шикленмелле. Ҫавӑнпа та меллӗрех вырӑн йышӑнас текенсем ирхи пилӗкрех пасара килеҫҫӗ, пӗр-пӗринпе тупӑшаҫҫӗ. Суту-илӳ вырӑнӗсене тӑрӑллӑ тунӑ, анчах та юр е ҫумӑр ҫуни пӗтӗмпех ҫынсем ҫине тӑкӑнать. Вот кунта тӑратпӑр та ҫӳлтен шывӗ юхать хамӑр ҫине капает. Вот просто прямо. И вот или наклонно тума ҫук-ши тетпӗр ӗнтӗ ҫакӑн пек что условий. Шывӗ те юхса каймасть, пӗтӗмпех ура айӗнче пухӑнса тӑрать. Хӑш-пӗр вырӑна йӗпе-сапаран сыхланса ҫынсем хӑйсем бетонласа лартнӑ. Тепӗр пысӑк ҫитменлӗх туалет ҫукки. Суту-илӳ тӑвакансен час-часах юнашарти банк уйрӑмне е кафене тӳлевлӗ ҫӳреме тивет. Туалет ҫукки питӗ япӑх. Ҫавӑ необходимость. А то пирӗн пата кунта Сбербанкран та хӑвалама ҫак скоро пире. Чирике те кӗртмеҫҫӗ. Алӑ ҫума та Алӑ, алӑ ҫума та ҫук нимӗнте. Тряпкӑсемпе, вон, тӑпӑртӑс шыв тряпкисемпе мӗн шӑлкалапранчӗ алӑсене. Ҫӳп-ҫап пӑрахма урнӑсем те лартса паман. Канӑҫ паман тепӗр ыйту – ҫутӑ ҫукки. Халӗ хӑвӑрт тӗттӗмленнӗ вӑхӑтра ҫакӑ уйрӑмах сисӗнет. Халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫутӑ вӑйне тӗрӗслесе пӑхсан люксометр вуннӑ кӑтартмалли вырӑнне нуль пулчӗ. Вӑхӑт вунултӑ сехет кӑна иртнӗччӗ. Шӑпах ҫынсем ӗҫ хыҫҫӑн тавар туянма килеҫҫӗ. Сутуҫӑсенчен ытларахӑшӗ тӗттӗмленсен ирӗксӗрех киле васкать. Юлнисем хунар ҫутипе ӗҫлеҫҫӗ. Тӗп хула администрацийӗнче палӑртнӑ тӑрӑх, фермер пасарӗшӗн агроинноваци пӗрлешӳ яваплӑ. Предприяти директорӗ Николай Васильев пирӗн ыйтусене ҫырупа хуравларӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хушнипе ял хуҫалӑх министерстви агроинноваци предприятипе пӗрле ҫуллахи-кӗркуннехи сезонлӑ продукцие кӑнтӑрлахи вӑхӑтра сутма Элкер урамӗнчи Московский ресторан ҫывӑхӗнчи тимӗр ларексем вырӑнне ҫӗннисене йӗркеленӗ. Ку лаптӑк пасар шутланмасть. Эскиз проектне хула администрацийӗнче ҫирӗплетнӗ. Конкурс ирттернӗ хыҫҫӑн суту-илӳ речӗсене туса кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче уҫнӑ. Унтанпа тавар сутакансене вырӑнпа тӳлевсӗр тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫакӑ апат-ҫимӗҫе хаклатмасӑр сутма май парать. Паянхи куна суту-илӳ речӗсем Чӑваш Республикин пурлӑхӗнче шутланаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ӑна Хулари Облик предприяти шутне куҫарассипе ӗҫ пырать. Халӑх фрончӗн хастарӗсем асӑрханӑ ҫитменлӗхсене яваплӑ ведомствӑсене пӗлтерес тӗллевлӗ. Кунти улшӑнусене эпир те асӑрхасах тӑрӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Дмитрий Макаров.